Marago bengi ya mwanchi muligeria begeta seni kia Ndizi TV na endene chinga kichingi yangu kuwaregania ase mesa ya mangana mayanku manye aliagendete gokoreka imeyoro ngoro Gusii na isiko ya Gusii Chinsa ni Ikomi chabona magoroba chitariki ni Ikomi na ibero mutenyo mutangani omwaka bwechiri bwibere na 2023 mwanchi muligeria lituko lya rero banyanyimbo korwase kiombe gia GSU banyareko babagokora amaigerio abwase banyareko bakubwato kwa na gutuma gochiase chinsemo ao egere bachikorwa obokoreri chinga kyomogeni bwesiko alengo muraibwense Dr. William Ruto abwase banyanyimbo barenge gwetana chimi kianda banyareko babagokora amaigeria yo mwancho muligeria yo kagenderete amasabo yo mwerio yokorwa esiko gochiase munyangongo umuraria Catherine Kasavuli korwa segetaseni kia KBC na agenderete gukoreka ase county ya Nairobi Martha Karua amos wako ngati ya barai baikirana ase umuyego yubo kuresiko yo mwerio ochiase nyagosira Catherine Kasavuli ayo manayanda mange na kwariganire ase nchira yo bwenge asibali magotobwatya gwetera se mitandao Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook na bayigo YouTube na botogotoka bana Ndizi TV News gosotome ase website ya www.ndizitv.or.ke kwira nanda wana sege kege kekerebosyo egera kumanye ayo manayanda mange ase nchira yo bwenge. Nchini ngongoro kwa Sara Nyarangi Ontita noleto kubwatirana komo kurwa sense moyibimanyiryo nigakoro kwa Joshua Auta toya chake kurwa se county ya Kisii ase bunge ya Bonchari ase ward ya Riana abwasomo MC wense meyo Victor Ombasa anyariko baga kogikeria egekore kyoboibi giakoreka obutukubugo kiera rero ase nyagitari ya Iyabe sub county hospital abwase bintu byaibwa gati ya bochi computer ne bintu nigate biro botukibwa bwango bokorwe egere bali bakora enganeyo banyareko baba kuimokeriwe getambukire getindi kielichiko mwana uyu no gendereire kwaregani wano muliketo Brighton Makoli kulenda yanere nkwana yo MCO yo amona gati ya barai abo baikirana ase enyagitali yo Mbasa Victor omwando MCA Oriana ward igo ndega ego narangiri ko chage chika chamambia nate bwangenya kitali ibintu mbiri betuo obutuko bwa rero igo naminyoka gocha ndorenga ngikibetwe kalnaika igo nanyoranga chi computer isatu igo chirusiri obisi yo mu administrator na obisi ne computer yemekarusiwa ase obisi ya records igo nago kamona kerana nanyora basigari tayari baikirega iga bachakiro uchunguzi obo ikinege nteki abakora nchege ntonda asabenkelinga enyakitari yeito ototika mangane okoibwa ebintu biebwa enyakitari yeito nebwate obokongo obonge enyakitari yegere level 4 lakini osikonyerigereria to konyebwekanena ne level 2 ekiayara yagotire ebintu bibu byagotire kerege ento byagotire nana abanyakitari mbubwati chirumu bagokorere gasi yabo lakini nagoka ekananyara basigari baikirega iga bakore uchunguzi obwabo na igongo sabanga bali bakoreta mangana ya babwatwe uchunguzi okoro mwango muneko nyarekana Thomas Nyakundi umumana chobe constituency ya Bonchari ekene nigere ntikiko kumya mono kera tware ngo office twanyora report chirenga enyagitari yitu yabanchari to semeretie inge bintu bibekiro bigokonyo Monchari byoibirwe namagega yaba gotugo chaka kanyora chibesa cyabo gwetera somorobiri oinua jamii abagotugo rwase county ya Kisii babeire bakonyora ebese yo kabashiringi chiri bwibere kera umutenyi muri kito Josephat Hamisi na umerana nagati yabagotu abwasomorobiri yo lego koreka sebunge anyalibali chache abwase baereire gati emechando elibanyariko babakorora gosabachaka konyora chibese cy'umurobiri oinua jamii ati abo babisa bali bakuru abaseyo nigo bancheranire buna chimashini chinyinge nigo cyangira gukora wose cinga kibakorusie byara byabagotu nigo bakonyora cinga kichinkongu ekere binde bikwanga gosoma data ase chimashini ekyo. This is at your location.
where we have done the checking. The payment is going on well, except some few challenges. One of them is the issue of the bow. Most of the people there, they have the problem with the bow, but already we have talked to the bank and they are trying to address the issue. Well, agwa maneno ito we account obekire chinguru nga kero yomo aigwe pin eyera tokonye sekero yomo keragocha oikana koirana ogenda okolegasi yaye ibagali ogocha wekaranza se okonyora chibesa chinga chintambe asengencho ebyara bigo sinywa go pick very fast. Kibese kingo tokonye kira sense mu school nabani buchiko igo tinyare ko kurwira igo ntori abana tokwa abana bali no bolema abo banyara ko babagwe ikaransira amatemo manene a KCPE yo mwakweta abo banyora ta magisi chimyebere na 50 na guche igoro bano nigo basemigwe wesokia na guika ase chabisi chabantu bali no bolema se county ya Kisii ili kwelikia konyora chi scholarship echiganderete kurwegwa kurwabisi ya abantu bali no bolema aigase county ya Kisii nigo bigo basemigwe mbabaisa gutigara magega na mwana ndo bwenso no bolema tabaisa gutigara maega ekiagera obokonyi mborororo asibali bakora bya ase amatemo manene minto lingana linene lya kurwa service ya disability office ndiri bunanto bwate scholarship asabana bakorete class 8 umwaka yoerete baetete babwata maxi 250 and above igoto kubanyolina ntutegere ntubwenerete tubakonye ni scholarship which nenchere ya no go chobisi lindo kole application na inde ntubwate deadline yo apply yoko tokubanyolina ntubwate kuika weekend chuma ekero mu Gusii bwensi Kisii County agu apply SS scholarship we tubwa scholarship inye to apply ya mikoro kuwezesha umwana utale maleti umwibuli ole malete nero umwana mumurano muisike maxi 280 and above ndobwate faulu aso mwana ole malete ubwate 250 and above abana batano Kisii County ndobwate inuka scholarship ya KPC maxi 290 and above muisike no mumura aba bisa kurwa sekiombe ya community policing kurwa sensemo ya buchura bakubwaterana n'abamenyi benseme yo nigo baba be kabyara abasaye babere abo konye bakubacanda nako bayibera ebinto abamenyi benseme yo gati ebinto byatoka ase nyombe mo ngamonechi mattress chianga gati ebinto binde abo ase banyara ko baba koirwa gwika ase getaseni kyabanyanyimbo kenyanchwa chinga kyobo tukibwa chakiwe korengana na kiroli nigo bateba no nyanabo ensemo yabasabu mbanyara ko baba gocha bichuko chinga kibalire ira yo gocha ko baligya na ko babwata goika baba ikia segetaseni kya abanyanyimbo omuriketonde Steven nagenda tukubwatira roboti rwa senchera yo bekiranu kurende ya nere nkwana yoyomo ya balya kurwa sekyombe ya community policing dana ngoro kupio sinata sere de kor kumores aparece de gane ko tuwa ko kire ga sengi to ibo nga tubyo bimbi kaleta ki tubyo kiro mochi ga twanyara wikero mbosho yomo abande ni babatama oliyo lenge main suspect ni bagora ki gatama akirinde tukere kunyara kupata yomo ibintu byale ko nyora ki kanyara kane binge sana no yomolende obere karo tonjuka na gaiga agiti obere to ko ki to mochi ngora otote biri era no agole mara yomo ono polisi ni yuko nyebwate na baskari mbaja gaiga alafu nabantu bako hataki mtu anakuja kuangalia nataka mtu akubeba baachira iga wanyoro bitengana mpaka mama TV ebinte binge kuangalia simama hivi bako ibatambe niko bako ibiransa iga angensa iga oruoro bako rusia tambezana lakini chirande jige chabo tebisa aiga mwabo umwando yoyo mwobo otama lakini kwa tema tole tomorige mpaka stawa kage stawa moike ebinto binde iko umuntu yo muri gatamete igale asakoro
Ensemo ya baraia banene kurwa sense ya Kenya nigo baikiranire asa masabo yo kumurera na komo ni agusoko mwesiko yo mwerio oyo kabeire umoraria umunyangongo kurwa segitaseni ya KBC umuswati Catherine Kasavuli ayo agendrete ase county ya Nairobi. Umuseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna amos wako oyo lekuriye kerokyo barai bwense wetrase kyama kya Roots Party wa Jakoya amuno yo kabeire osoyo lekuriya ekiroge kyo na kobo mokonyi oyo Raila Odinga muswati Martha Karua ngati yabarai ba mukwanire nyagusira Kasavuli uno muswati umanyetega asiyaye chinga kyarenge asemeremo yo bararia asabo igatebire chinga kiba umerane tase county ya Nairobi niga mu manyete umuswati Kasavuli umuswati bwanchete abantu. Because Catherine meant something to us, or members of the family meant something to us. Many have spoken. Catherine was many things to many people. But one thing unmistakable. Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life. A person who performed her duties with excellence, always ready to help. I met Catherine, we met as adults in Nairobi, she working for the media, me practicing at the courts and later as a politician. Catherine was always available to help when anyone needed her. Nomurai bwense Dr. William Ruto oyo ikirana somo yigabwo kubekirwa chigutu ababisa kurwase kiombegia GSU imeye county ya Nairobi nigagi keire na gukana amangana yobokurumi gose chibesa cy'abanyanyimbo gokurumwa korengana na Ruto nigatebire ekiombe ky'abanyanyimbo gose chinsemo chonsi cy'abanyanyimbo nigo chigwenerete gosikwa nenibo yabo gosikwa anigagocha mayaga yekigancha ky'abanyanyimbo koirwa na kunganyigwa kurobisi murai bwense wika service yo mu inspector general abwasaganire kibase cyo kolendo bwikirano iryo kwenekia obole obokoreri ngwikirana bole bya ase ebyombe by'abanyanyimbo. Ruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya inspector general. Inspector general uwe mwadilifu, hata ikifika mahali lazima utumie bunduki kulinda hiyo pesa ya hawa askari. Fanya hivyo ndio wakora wasipatikane katika hiyo sehemu. Na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. Mimi nataka hiyo pesa yote tunaweka katika mambo ya budget ya usalama ifike kwa hawa askari, wawe na vifaa ya kutosha, na tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ili askari hawa wawe na vifaa vyote vinavyohitajika. Chingaki echo mwaziri bubolendi bwaime Kithura Kindiki nigobono ayenekeire murai bwense buna ibirengo byobolendi mbichiko enekiwa bwikiranu ase chinsemo ao asense ya Kenya asate birengwetera okubwaterana gati ebyombe byonsi by'abanyanyimba iga Kenya egerense ya Kenya enyariko bakegotingigwa n'abakenya mbatwara bo babonde bwensi chingaki obosagani bogendete kwenekiwa asense ya Kenya. Government administration and all the other agencies that are critical to the realization of a safe and secure country. Your Excellencies are in that regard. We have also picked out the priorities which you have set out in this sector under your administration to ensure that we professionalize all our security agencies, all our security officers are instructed to be professional, to restrain from extraneous behavior, and to concentrate on the core mandate, which is to secure Kenya and to make it a safe home for all of us
No monogeli korwase nyumba y'uburai ya State House Hussein Mohamed niga kwanira bali kia mangana ase county ya Kisumu korwase nyumba y'uburai ya State House abwasa kwanire kerenga ky'umurai bwense Dr. William Ruto utarero rogongo rwa Nyanza asegeka kia matuka abere albosio eliwecha kwanekia buna omoroberio bwobwagachi bweti nyumba cheligolire inse ngochorego chakigwa ase county ya Homa Bay. Project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita. As the President has said before, because he has launched other projects or such projects before, the affordable housing program, which is a key plank of the government's agenda, and of course one of the killers of the Kenya Kwanza manifesto, is not only about low-cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy. So for this project, or in this program, just as the others he has launched, and of course he has said this before, housing parts such as doors, windows, gates, hinges. Ngakecho Mohamed nigaene kirebuna serikali nigagenda tokubeka emerobule mekeranu yokoligyo kobwatana korwa sechinsemo ao ilikoene kiabuno bwagachi bweti nyomba cheligolire inse asense ya Kenya yere agenda enene yomurai bwense Dr. William Ruto yogoikerania okuwagachi bweti nyomba angechiri buchime 250 kero mwaka ni chikonyara kobake goikerana asokobwaterana korwa sababwatani ao. Majority of this project, the government is working through the public PPP, public-private partnership. The State Department of Housing has already reported, and the President has addressed this matter before, that there is immense, the private sector is really interested in this project already. So the Housing Department is already reporting that there is immense interest or significant interest of the private sector. And other sources like pension funds. You remember a few months back, the pension funds, they met with the President in Nairobi, the association, and they announced 500 billion to go to this. Mwanchu mulgeria na rayu asebono kulinda manga senchira yoboikirano nekere kuraga ensaye mone Chinsa isato chobotukubwa lero kulinde tuwakangambia mona sibali mwatu bwatiri wetera senchira yemitandao mona nsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na wega nsemo ya YouTube Ndizi TV News oleto bwatira nakomo kwenekia una kwa yanyorire kurwa sensemo yebimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta nule bwenekia kwa yanyorira senchira yoboikirano wetera senchira yemitandao na boiga mariogine chibicha nigakoro kwa Abigail Nyanchama na incheni wankoro kwa Nyarangi Ontita.